Borok rok bwtwi phaimani, borok lukurok bwtwi nugwi tongo. Omo khe kaham no, jotono tongthogwi no jotono rilaikha. Tai parani borok bwtwi usa kai budi tong tabuk. Jotono khusi wngwi no usa kai no jotono. Kun kebengmung rok nukjak tabuk jora twi? Tabuk tongya khe. Mo bo ward? 3 number ward. Shivli Jamatia. Ge bo ward ni, nwng bo ward o basa? 3 number ward ni. Ge bo party hoite basa? Ang TMC party ni basa. Tai nini area o bwtwi khe vote choli tong, Santipurno da na o single vote choli tabuk? Santipurno no choli tongo. Santipurno no, kono single kwrwi, gothona kwrwi na? Gothona kwrwi. Ge motamoti parani borok rok jotono suchon vote dikha na bole? Kaham. Ang vote dibai. Kaham no, khakchang khe no vote dibai. Phungai chini vote choli tongo na, je borok rok bwtwi no gathering rok. Gathering motamoti. Mo bo ward? 3 number ward. Tabuk jora kunu kebengmung rok da nukjak kunu? Kunu kebengmung kwrwi.